Greetings to all of you this day. Tunamimenika muvosena mane. Tunawalila chukuma. Halikumbilia lelo. Hichihande chachilemo chinasoloka. Tunawalila chukuma. Mulimwata. Haku vanungisa. Kalungana vanungisa kumeso eni. Maya muchima weni. Kaha gunasake kutanga mazo amwe akarunga. Momo likumbilia lelo chachilemo. Olusi kopile likumbilia lilemo chukuma kore jo na kore afya. Likumimoka. Natupuduka kutanga momukano wa Yohano wa Mujimbu wamwaza chapter 3. John's Gospel chapter 3 verse 16. Vanasone kangwavo. Momo kalunga ahambakanine kuzanga vakakai. Hakiko avasuilile mwaneni umwe liamunwe. Mangana weshowo momufwelela akazeneke kunonga. Oloze apwenga na mono wazaneka kukuma. Mane munimutu himutu hano hakai ala kushinginika kulutwe kulivyuma vika. Kaha hamwe vakamavo nangu sombuka kuriya nangu mbata hiya nangu twama kurihi nangu zata minimomoka. Oluse likumbi lya kurivanga lya lilemu kuhamakana vyose makumbi yosena kurimutu likumbi lya kulwana ulwilo. Likumbi lya kutachikiza kakwishi chuma chako handanuka nayame nakalunga. Nango hasa ngachilihi kuliwana nakalunga. Iveni mwata na vuluka kure nikotemo atondele meshia. Katachikijile vihande vyo senako. Olose mwasaka kutachikiza mutu mwaheta mungandia mwilo ngachilihi. Yesu mwamukumbulula. Chakuzeneka kusemu wachachi ha mutu kaishi kuhasa kuheta mungandia mwilo koko kuwana ulwilo koko. Shikaho mavuluka ngano mo mose azeswile uselinoka helo mo pambo kuvanga va muzesule nawa mwana mutu helo mangana wesho wo mamufwelela akazeneke kunonga oluze apwenga na mono wazeneka kukuma. Mane numba awamazo tunatange. Mane kwa ponga likumbi mukuyoya cha afya. Najini eyo anakutamakanawa. Nalihane kuriuka anakuzatanga minimo. Ya mwene ya kumwivusa kalunga kuwaha. Oluze mwatachikiza mutu kuheta mwilo keshi kuheta mwilo kuvilinga vyeni. Kulikochi la kalunga kukiko vana milwililiehi hakufwelela. Kaha ocho kulwila kachichi chakulieno vaveneko chinapo wana wakalunga kachichi chakuvilingako kuchina mutu. Mwali sashilaho. Shikaho mwakwata chiningi numba fwelele mwata wetu Yesu kurishito hamakumbi likumbi lizai. Ocho kutokwa. Na Nathaniele, Yoele man. Jo. Tunanu kalikumbi. Mukanyi keka ha? Alikutungi ya nai. Anakusachila mutwe weni hatungi ya nai. Weto lelo. Mazu tunakutanga kishi kuivwako. Oluse kumana apongana kuivalila. Nangu mitangila ko mukano wa Galatia chapter 2. Mukano wa Galatia chapter 2. Na mazo ha 20 nangu tanga hakachi. Alakuvuluka kufwelela cheni. Kaha kuyoye ngulena kuyoye jino mumujimba ngulena kuyoyela hakufwelela mwana karunga. O anguzanga alisuile hariame. Kumana ufuku uze. Mwato na tombanga ngea ponga mutulo. Olusi kumana pimbi na mono ngeni hariame. Hariame vene. Angufililile, amilonga yayame.
ufukuno uze. Asolwele kaprile cheke na woma. Hakamwihi na yetu kuchihela chetu kwa toma manoka. Gwini chipwe linoka mangusuma. Kukala waka chauchi. Gulina kuya mwilo. Likumbi lialinene korimoto. Gunasake kutanga mumukana wabaka fweso. Likumbi lialelo. Mazo twich kuvulu kanga kulilunga. Oloze vya kulumbununa vya Yesu Kristo. Mukana wa waka fweso chapter 5 verse 25, Ephesians 5:25. Enuma lunga, zange nunga, mapwevo jeno, ngano mo Kristo azangile liuka lieni. Nakulihana halikiko. Verse 27. Mangana liuka akali solole akalimike akalisolole kumeso eni liakuzenika lipenga chipwe mukanya chipwe chumachangana oloze lipenga liajila liakuzenika katenga. Verse 31. Momo basoneka nguavo lunga mwaseza isananai na kulinunga hamwe na pwevolieni kaha avavavale na vapwanga mujimba umwe. Awa mangana akusweka apwa amanene chikuma. Oluze amingule na kuwa hanjika na kupanjika kule kulishito naliuka. Mwane lelo tunamono likumbi lialilemo. Yoele jo nashiki mamuzanga pwevolieni swi hakwizo cha Yesu kulishito mokomoko hakuwa handa nuna mujila yimwenge kufwa. Jila yiseka. Mane kulishito na tuhane vya kutalilaho. Zange nunga pwevoliove afia. Angano mo kulishito azangile liuka. Kulienu na yami chalumunu kengachidi. Kwa panga likumbi mukuyoya cha yoele, mukuyoya cha afya, na mono zangi ya kulishito. Angu zangile palanga na kufwa chaha kulusu nawa. Zangi kana. Zangi ngo pwevoliove ngano mo kulishito azangile liuka. Nakuliecha, nakulisula, kufwa chaha kulusu halikiko. Kakwishi zangi ya kuhambakana. Vanavuluka zangi ya moto ya hambakana. Kuzanga sepalieni pamuku mufwila. Oloze kulishito vanavuluka omutopile tuchile tuvakashile. Kulishito atuzangile. Zangi ya kulishito inahambakana. Gunasake kunungisa awa mazo na kuvuluka zangi ya kulishito na kuzata murimutu. Mukanda wa Chituse chapter 3. Kaha vanasonika mukanda wa Chituse chapter 3. Kaha chakulibanga Paulo mwanukisa Chituse. Apwila kuzata nganeni hamwe. Nomo vapwile kanda kalunga avalwile. Likumbilize lialinene. Nguavo verse 3. Momo hamwaka na yetu vavene nawa twapwilenga. Tuvakuzeneka mangana. Tuvakurikanga. Vatu hungumwishile. Twahetuile mujipeha na viseke vieka na vieka. Nekuyoyila mukuli pisa na muluiso. Vatu jinjile kaha twali hungilenga na vakwetu nao oloze. Kwijile likumbi lya kufwelela. Oloze omo chasolo kile. Kukokwe sacha kalunga muluilo wetu. Na zangi yeni. Zangi yeni yeku zangavato. Atulwilile. Atulwilile. Keshi havilinga vya kuholoka. Keshi havilinga vya kuholoka twazachile etuko. Oloze kutesa na kutetela chaivene hakutusanisa cha kutusemua
chachiha. Hakutulingisa kupwa tuvavahya. Kuri spiritu wajila. Olose o vene atu hingunuina. Mwakumbwambo muka muri Yesu Kristo mulwilo wetu. Mengana hakutuvuluka kupwa vakwoloka chakuri chahalikoji lieni vatulingise kupwa tuvaswana kutesna lutalililo lwa mono wazeneka kukuma. Awamazo tunatange kwa twama kuzata chakalonga. Halikumbi mutu mwafuelela kacheshi chakuvilinga vieni. Numba va mulwile. Oluzi kalunga mwazata milimo mwamutomesa mwamulinga aprenga weka kumusema mwamuhya. Kuli spiritu wajila mwazata minimo kana. Kacheshi chakuvilinga vya yovena ya miko. Chiliku milimo na manisa Yesu Kristo. Hakutuzanga. Gaha chapter 2 ile kutukafwa zangi kana. Momolikoji liakalunga. Liako neha ulwilo lina soloka kurivatu vosena. Vosena vana mono likoji la kalunga. Ngweji kuhulanga na muhasi kufuila hia. Ni prevoliove, ni vana vove. Kukumbulula. Engina wahanchi kumuchano. Kumufuila hia. Oluzi kulishito na solo la zangi. Ya kutufuila. Kaha zangi kana ile na kutunangula ivueno. Ava vana mufuelela. Vana mono kulema cha kufwa chini hamilonga yavu ya shili. Kulema cha zangi kana. Kaha vanapunga chilihi. Na kutulonge sangwavo. Tukane kumuzamukila kalunga. Na jipeha jahakai. Tuyoyelenga mukulilama kanwa mukoloka na mukutwama cha kalemesa kumeso akalunga hangonde yino. Na kuvanimina lutalililo vya vakisula chikiko kusoloka cha upahu akalunga keto wamunene ikie mulwilo wetu Yesu Kristo. O aliechele ivene harieto. Mangana atusokole kupapoke wosena. Nakulitomesela ivene vato vapuenga luheto lueni. Vaka kufuila chikuma milimo ya mwene. Mwane likumila lelo tunamono vanalishiki lushiko lwa kuzama. Covenant. Kumeso akalunga. Kulizanga. Kutwama hamwai. Palangana kwiza cha mwata ni hakufwa. Mane lelo afya nambe gunakane vosena gulikuri yoele. Lelo yoele na nambe gunakane vosena gulikuri afya. Kalunga nawa anakufuila mutu himutu. Amone zangi ya kulishito. Ya kutuzanga. Engeye na milumanukila. Namukana viseki vyosena. Vyuma vyosena. Lutalililo lowe ulimuri. Yesu kulishito kaha. Ikie nakumono unalumuka kupwa. Luheto lweni lwa lunene. Ukatwamenga neni lika mungandi ya mwilo. Kaha. Amini, nge zangi ya kulishito ina milumanukila. Mwana seze vyosena ka wazanga vyekako. Wazangi ya kulishito kaha. Ngano mo lelo bala kusolo la kurieto. Kaveshi kumona vato veka na ulemo. Shina afia mamona yoele. Jo mamona afia. Gunaho zangi yavo valizanga. Kaha. Vya kutalilaho kurieto tuvo sena hia Yesu Kristo. Zangi ya kuzanga ami na yove. Swi na kukufwa cha hakulusu. Mangana milonge yami kuvula wa jimbangane. Guzene ke kupwana mulonga kumeso akalunga. Guliwane nakalunga muri Yesu Kristo. Mane lelo tunamono ika.
tunamono lunga nambate puevo na sumbuka kuri lunga chuma tunamono na meso gwami muvimbimbi kaha waka wa chuma chachilemo ko hamakana ko meso akalunga chuma muka kurishito mwambata puevo lieni moto himoto wakufuelela mwasomboka kuri kurishito himuvimbimbi nge tunatange wakuvuluka hiya kurishito naliuka lieni alimike kumeso eni lia upaho lelo tunamono puevo wa upaho kumeso alunga lieni mane nge kandamu wane chachilemo ulwilo muli Yesu kurishito kalunga zate chipwe omunamuanuka kulimbata chavo ushinginyike zangi ya kalunga kuriove yako hambakana kaha kalunga tukafwe tumone mukuyoya chavo zangi ya kusolo la upaho wa Yesu kurishito muku zangi yavo ya kulizanga na kufuma kanisa lijina la mwatu wetu Yesu kurishito kalunga ahete semazo kumichima ya moto himoto.